Jalkakarikas 2020 on jõudnud oma kolmanda kaheksandikfinaalini ning vastamisi lähevad siin kaks meest, kellel perekonnimi mõlemal algab jott tähega, nagu ka minul, ehk et Järvele juhatab mängu, kus vastamisi on Jürgenson ja Juhkam. Markus, mis on uudised, uuemud uudised Levadia leerist? Et Reim ütles, et siin mingis intervjuus, et tehnikatrenni saab alati teha, et kas ta siis lõhuta seal kõik praegu tehnikatrenni teha ööd päevad läbi? No, kas nüüd just lõhume, aga meil oli jah selline challenge, meeskonna sisene challenge võistlus, et tehti trikke ja julgelt ma arvan, et viimase kolme nädalaga ma taga ajast trikitasin või üritasin trikke teha. Ma pakun poolteist ööpäeva kokku, et oma jagu aega on see tehnika värk võtnud, aga otsi loomulikult sellistes kodustes tingimustes rohkem on nii-öelda jooksmist ja sellist treeningut, aga noh, tänapäeva maailmas, nagu me praegugi näha saame, et me jagame siin ekraani veel 30 ja me saame meeskonnaga trenni ka teha. Mm-hmm. Aga selle challenge lõpuks Reim võiti siis ära mõeldud ikka? Reim kuidagi oligi natuke lahjalt nagu esimeses challenges väga bravuurikalt tuli nagu hüppas sisse kohe, aga hiljem ta nagu eemaldus tasapisi, et ma tean küll, et ta on väga hea tehnika, aga juudal siis kippus aega vähe kätte jääma. Okay. Kerdo, kuidas olukord Viljandis, millega tulevik? Olete ka mingi sellise põneva projekti seal oma isekeskis ette võtnud, et see koroonaaeg veidikele huvitavamalt mööduks? Kus üles ei olegi, et oleme teinud oma kavasi, jooksukavasi ja täna tuli esimene positiivne uudis Kunstmuru väljak tehaks uuesti lahti, et saame vaikselt hakata võibolla sinna poole oma sammud sättima, aga muud erilist meeskonna sised, et meil ei olnud nii nagu Levadial ja Markusel. Ma ühe asja küsin veel, et kui mina tulen Viljandisse, ma lähen alati jalutama lossi mägedes, sest mujal ei oska. Ja kus Viljandi inimesed ise jalutamas käivad? No kuna ma elan siin all, siin samas kesklinnas, siis jah, lossi mäed on võibolla kõige parem selline koht. Võibolla all järve ääres ka, siis seal on ka ilus järv, vaade, kõik. Just. Kahtlemata me kõik igatsema seda taga, et saaks tulla Viljandisse nii jalgpalli mängima kui ka jalutama, et kõik oleks taas. Nii nagu alati, aga läheme nüüd mängu juurde. Mõlemale kuus küsimust. Võitja pääseb veerandsfinaali. Ma näen, et Jürgensonil juba seal vunts võbeleb. Natukene närv on sees. Aga sina ma... Ei võbele, mulle võttis lihtsalt, et Viljandi kesklinn võttis nagu natuke. Hüva, aga... Markus, sina oled loosi järgi, oled sina esimene vastaja ning esimene rubriik on meil mängija koduklubi. Nii, esimene küsimus sulle Levadia kohta. Mitu Eesti karikat on Levadia võitnud pärast seda, kui nad viimati Eesti meistriks tulid? Tulid meistriks 2000 midagi kopikatega. Ühe karika võitsin mina koos nendega. See vastus peaks olema, kas ma julgeks pakkuda üks või kaks tiitli, nad võitsid viimati 4 aastat tagasi. Ma panen ühe lukku. Õige vastus, 2018, kui finaalis välistasid Debelko väravast 1-0 Flora. Et pärast 2014, siis kui Levadia viimati meistriks tuli rohkem karikavõit klubile pole tulnud, 2014 tehti Marko Kristel juhendamisel tuubel. Et võideti nii tiitel kui ka karikas. Nii, üks punkt kirjas sulle, Markus. Teine küsimus Levadia kohta. Levadia kuulsaim eurosarja duell oli 2006. aasta Madin Newcastle Unitediga UEFA karikasarjas. Teel selle matšini alistas Levadia kaks klubi eurosarjas. Nimeta neist kumb. Vihje, ühega neist on Sergei Terehov võitnud 2004. aastal meistritiitli. Okei. 0-1 kodus ja 1-2 võõrsil. Zelinski lõi värava. Ma nägin ise oma silmaga pealt. Sergei Terehov võitnud meistritiitli 2004 või? Jah. Soomes siis järelikult. Üks klubi, kellega nad mängisid, oli Poola punt, äkki ma eksin. Aga ma võtan riski, ma pakun, et see Terehovi
Terehovi vihje ja ma pakun, et 2004 ta oli Soomes ja äkki ta oli sellises meeskonnas nagu Haga. Õige vastus. Kus sa selle veel imesid? Ta minu arust mängis Hagas, Valkeakoski Hagas ja muud varianti seal nagu ei ole. Ta tuli 2000, kui mina olin TVMK-s 2007, ta tuli TVMK-sse otse Soomest. Aga ma olen meeskonna, mul nagu oli meeles, et ta oli Hagas, aga praegu natuke linne. Aga Levadia jah, et ta võitis siis 2006, esmalt võideti Hagat, siis saadi jagu Enshed Ventest. Ja siis oligi mängud Newcastliga. Nii, aga Markus, hea algus, kaks punkti käes. Kerdo, nüüd on sinu võimalus vastata. Tuleviku küsimused. Esmalt, kes oli 2019 Premium liigas enim kollaseid kaarte teeninud Viljandi tuleviku mängija? Oi. Ma arvan, et see on Tanel Lang. Ma vist, tema on selline. Ei ole. Mark Edur sai 10 kollast. Ja Rõunab sai 9 kindel. Oleks ma ise mänginud, ilmselt ma oleks ise olnud selle eesotsa. Edur mängis aga kaitset ja ma mängin paremas ääres. No ja siis jah, võibolla. Kahe mänguga, välja mänguga. Okei. Okay. Nii, teine küsimus. Kes nendest viiest nimest, mille ma kohe ette loen, ei ole olnud Viljandi tuleviku peatreener? Tarmo Rüütli, Sergei Ratnikov, Urmas Kirs, Aivar Lillevere, Marko Leelo. Mind pead olemaski välis, kui need treenerid olid. Olid. No jah. Kas sa midagi aru sain? Jah. 50-50 ja mul ei ole mingi taimul. Aga ma pakun, et Ratnikov ei ole olnud. Vale. Kirsi on olnud. Raika oli 97-98 vist oli see. No jah. Kui ta oli tuleviku peatreener. Oli kolmeni siis. No. Jürgenson oli siis juba lootustandev jalgpallur Püraverest. 97, ma olin 10-aastane, siis ma olin kenasti käisin selles Elvas peotantsu treeniskirli kõigus. Nii, kuule, aga Markus, sa juhid 2-0 ja nüüd Eesti jalgpallivooruga on sul võimalik veel punkte teelida. Esimene küsimus. No, see on selliste kogenud mängijatele küsimus vanadest aegadest. Kui Eesti mängis 1924. aasta Pariisi olümpiamängudel, langeti kohe esimeses ringis konkurentsist 0-1 kaotusega, kus juures Elmar Kaljat jättis realiseerimata penalti. Milline riik Eestist jagu sai? Ja vihje, 6 aastat hiljem jõudis see riik kõige aegade esimesel MM-finaalturniiril poolfinaal. No see on nüüd sellist laadi küsimus, kus peab palju midagi minna hakkama genereerima ja mõtlema, eks? Mhm. Aga siis ma nagu ei oska kuidagi mõelda isegi. Jumal issalt, kui lolliks ma nüüd jään. Ma pakun. Soomet. Ei ole, see oli Ameerika Ühendriigid. Massa pois. No seda on Ameerika Ühendriigid. Vaat see on nüüd, see on muuses hea mälumängu teadmine, et Ameerika Ühendriigid USA jõudis 30. aasta MM-il poolfinaali. See on ainukene kord, kui Põhja-Ameerika on olnud MM-il 4 parema seas. Eestit võitsid nad siis Pariisi olümpial 1-0. Uh-huh. Staadion on Pariisis minu vastu veel olemas, kus see mäng toimus. Ma poleks seda kuidagi välja mõelnud. Ma poleks seda mõelnudki. No nii, aga nüüd küsime sinu teise küsimuse. Äkki see on veidikene lihtsam. Kui FC Tallinna Vineeri mööblikombinaat ehk TVMK, kuhu kuulus toonaga Markus Jürgenson, võitis 2007. aastal Eesti meistrivõistlustel pronksmedali, siis kes oli klubi parim väravakütt Eesti meistriliigas? Meil oli seal suurim väravakütt. Oli selline Tegelinski nagu ottotot. Jegor Okulatšenko, Ossipov, Dobretsovs sai oma väravate arvu kohta liiga kõrget palka. Tossas ka seal vabale ajal natuke palju. Vlad Kusev oli ju ka meil. Ossipov oli penalteid. Jegorov oli liiga noor.
Kulatšenko, Robert Sopsi, ma välistan. Kulatšenko. No, vastame ära. Ma pakun siis... ma pakun Kuusevit. Õige vastus on Sergei Zenjov, 14. Väravaga. Muidugi, ta läks 2008 ju alguses ära. Oli päris hea küsimus, on ju, Markus? Ei, normaalne. Ma isegi mõeld, et Senja oli ka meil. Ta läks ju Ratnikovi aastal ära, kui Ratnikov tuli. Siis ta läks sealt Karpaatesse. Nii, nulli ring selles voorus sulle, Markus. Nagu Kerdol oli avavoorus, mis tähendab, et Kerdo, sul on võimalik viigistada, kui mõlemad õigesti vastad. Eesti jalgpalli vooru küsimus, esimene sulle. Mis on Eesti rekord järjestikuste meistritiitlite osas? Ja arvestame antud küsimuse puhul ainult aega pärast iseseisvuse taastamist. Ehk et mitu meistritiitlit järjest on kõige rohkem mõni klubi võitnud? Seda, mis klubi, seda ei pea nimetada. Jällegi küsimus, millega ma üldse kursis ei ole. Ma väike poiss oli, siis ma pidagi üldse ei pand, nagu seda ümbritsevat Eesti jalgpalli elu tähele, aga ma ise tegin trenni, aga mingi vihja äkki, kas see on kuskilt väga varasest ajast? Ei ole, ei ole väga varasest ajast. Täitsa sellised, sa olid olemas juba. Tulevikku ei soovitada. Ei, ma tulevikku ei pakuks, jah, esialgu. Ma kujutan ette, et see isegi ei ole Flora äkki, see oli Levadia, kui seal... Aga ma pakun äkki mingi 5. Õige vastus on 4. 2006-2009 oli Levadia 4 tiitlit järjest. Jah. Ma olis ka 5. Mul oli 4 ja 5 ja ma ütlesin 5 jälle. Rahva on hullu. Flora rekord on 3. 2001-2003 võitsid 3 tiitlit järjest. Nii, aga teine küsimus Eesti jalgpalli voorus. Kui Eesti alistas 2011 Tallinnas 2-0 Uruguay, siis esimese värava lõi Konstantin Vassilje. Milline praegugi Premium liigaga tihedalt seotud endine jalgpallur lõi Uruguayle tulles mängus Eesti teise värava? 9 aastat tagasi. Juuda on siis mingi treener äkki või? No. Ma eeldan. Mõni ründaja siin ei läks Sahavaiko võibolla, aga mõi Uruguay. See on küll lume sees mängu vist, ma tuli. No, päris lumine oli küll. Oli. Uruguay tegi siin ju poomi hallis trenni. No ma ütlen Sahavaiko. Täitsa õigest öeldud. Jah, oli küll. Väga hea. Tuli Koostja nurga löök, tuli sealt fännitribüüni eest pealtribüüni poole pealt ja Sahavaiko pani vist jala natukene vahele, kuidagi see värava ei külje alta sisse läks, kui keegi mäletab. Nii, aga seis enne viimast vooru on 2-1 Markus sinu kasuks, mis tähendab, et me viimase vooru veel vahetume vastamisjärjekord, et meil oleks põnevam, et Kerdul oleks võimalik siin esmalt viigistada, äkki see juhtime minna ja siis paneme Jürgensoni surve alla selle. Nii, Kerdo, üldise jalgpalli ehk vaare vooru esimene küsimus. Müncheni Bayern ja Lissaboni Benfica on kaotanud mõlemad 5 meistrite liiga finaalmatsi. AC Milan 4, Madridi Real, Liverpool, Barcelona, Atletico iga 1-3. Kes on aga 7 finaali kaotusega rekordi omanik? Ja see on siis meistrite liiga ja siis ka sellele, noh, kui enne meistrite liiga aastat oli selle asja nimi Euroopa meistrite karikasari. Aga kes on finaalis 7 korda tappa saanud? 7, see on mingi kõva meeskond olema. Ta sinna seit nii palju kordi jõudnud on esiteks. Ma pakun, et Manchester United. Kui see... Õige vastus on Torino Juventus. Torino Juventus. No jah. Nii, ja nüüd on sul veel üks võimalus viigistada. Ja siis peab Jürgen sulle Emma kummaga võidu ära võtma, kui sul viigistada õnnestub. Võid mööda, ma võin juubeldada. Võid juubeldada, aga vastama pead ikkagi sel juhul. Nii, aga küsimus Kerdo on, kes oli 2018. aasta MM-i parim väravakütt 6 väravaga? See mees tegi skoori Tuneesia, Panama ja Kolumbia vastu. Võin vihjaks öelda, et oli oma koondise kapten ka. Ma olin selle MM-i ajal kuskil reisil minu arust. Ma neid pooled mängud nägemata. Siis ma ütlen ühe vihje veel, et see meeskond, kelle kapten ta oli, jõudis poolfinaali.
Juh, ei tii. Seda ei mäleta, aga ootama mõtlen midagi kindlasti välja. Ma ei tea, Inglis ma jõudis kaugele, ma ütlen Harry Kane, ma ei mäleta isegi, kas nad olid. Õige vastus, aga... õige vastus. Seis on 2-2. Nii, Jürgen, sul on nüüd kaks varianti võtta võit. Ma alustan keerulisema küsimusega, see on viimast voorust. Nii, Šotimaa, Kreeka, Portugal, Rumeenia, Jugoslaavia. Milline neist riikidest ei oma klubi, kes oleks tulnud Euroopa meistriks? Ehk siis võitnud meistrite liiga võidema eelkäin. Siin on mingi konks on sees raudselt. Ei no, konks peab ikka olema. Miski pärast ma tahan valida Šoti ja Kreeka vahel. Aga ma võtan sükse riski, et ma panen Šotina. Seal on need Glasgow hiiud on ja ta Kreekad, kes on Kreekast. Ei, Kreeka ma pakun, et seal on mingi punt on võitnud. Ma pakun šotles. 1967 Glasgow Celtic võitis Euroopa meistrite karikasarja. Esimese Briti klubina aasta hiljem võitis Manchester United. Panathinaikos jõudis 71 finaali, aga kaotas seal ajaks selle 0-2. Nii, Kreeka olluks õige vastus. Nii, seis jätkuvalt 2-2. Markus, viimane küsimus. Kas võtad võidu või läheme lisaajal? Küsimus on konkreetne. Kes on valitsev naiste meister Euroopas jalgpallis? Jumal, naiste jalgpall ja lõppusi. Piinlikusega tunnistama, et ma naiste jalgpallist väga palju kahjuks ei tea. Kas sa ei jälginud siis 2017 seda finaalturniiri? 2017 naiste EM-i finaalturniiri? Jah. Ei tule meelde küll, et oleks jälginud. Aga võitjat ju võiks iseenesest teada. Nii, Juhkam, sa juba seal tead vastust, jah? Ei tea, ma vaatsin neid mängi, aga ma tühjus. Täielik tühjus. No, sa vaatasid neid mängi. See on parem vaadata, kuidas ta üritab tuletada. Kaks. No ma panen uupi, selles mõttes läheme lisaajali, aga ma panen rootslased, rootslanna. Ei ole õige vastus, õige vastus on Holland, kes siis mängis kodus seda finaalturniiri ja võitis 4-2 ning Holland on siis ka lisaks valitseval Euroopa meistri olemiseks nad jõudsid ka siis mullu MM-il finaali, kus nad siis usale kaotsid. Vot nii, 2-2 on meil seis härrased. Jürgenson alustas bravuurikalt, aga siis vastas 4 tükki järjest valesti. Paneme ennast lisajaks valmis, kas paber ja pastakas on olemas? Mul on, jah. Ma esitan küsimuse, mõlemad siis kirjutate vastuse ja minu märguande peal näitate vastust kenasti ekraanile, et siis me saame vastata ja vaadata, kellel on lähemale, see võidab ja läheb veerand finaali. Küsimus kõlab. Mitu pealtvaatajat külastas mullu oktoobris Ale Kokk Areenal peetud EM-valikmängu Eesti-Saksamaa? Noh. Aeg läks. Nii, kas mõlemal vastus olemas? Jah. No nii, aga siis 3, 2, 1 ja näitame. Ma ei tea, on näe. Markus, 12 085. 850. Kerdo, sul on 11 000. 777. Veerandfinaali sellest koronakarikal 2020 jõuab Kerdo Juhkam, sest õige vastus on 12 062. Ja 11 777 on lähemal sellele kui 12 850. Vägev comeback. Uskumatu. No Markus, mille üle... Ma olin juba praegu käega löömas alguses. Sest mul tundus, et ma olen entsüklopeedia vastu sattunud. No Markus, mis küsimus siin kõige rohkem kripeldama jääb, kui ausalt vastad? Kui ma ausalt vastan, siis... No Hollandit ma ei oleks mõelnud välja. Ameerika Ühendriike ammugi mitte. Mis seal veel oli? Senjovi oleks võinud välja mõelda. No jah. No ta ei tundnud mulle isegi pähe, see on jo. Aga hei, see võit läks sinna
Kreeka. Kreeka või Soti. Seal valisin vale. Võt, see oli siis selline mäng. Kõige pingelisem match, mis me seni oleme näinud. 2-2 viik ja siis lisaajal Kerdo võttis võidu, nii et Viljandi tulevik seda puhku sai FC Ilevadiast võitu, aga loodame siis kõik, et näeme neid duelle õige varsti juba nagu päriselt jalgpallimurul. Koroonakarikas aga jätkub järgmine 8. finaal juba homme ning Kerdo sinuga kohtume veerand finaalis. Okei, vastas ühes ka elagu. Palju õnne, Kerdo.